Горный Лугон Сологон Нехилигер Карбалаган Юрекат Тантаксан Казда Джес Парзал Он Хочул Най Уга Бардалар. Эксала Бухима Габиллер Илине Джону Джесу Юхитюн Коттер Далар. Сахахиригер Саск Халан Кеме Сагаланна Билга Халан Хамутин Уратутин Он Уга Бардан Хелектер Габиллер Нини Улетини Тенне Биги Билга Джилга Туох Уратлах Тикер Сюхтех Питин Он Бигун Биги Ртех Питин Он Ахага Сефирге Улетин Сагалывит Студия Нюмер Битюдини Кету Тагастагохон Сетте Биги Ватсап Нюмер Агастагосюс Он тюти кюсет тон того сюрбеки алту он икки. Итилер гитен, ханалер гитен, туста хиделех джонтон итангит коридоры лехатен сөп, анам бюгінгі эфирге ме бары көрекшілер бетін көхтеуқты кіттер гитерін рабыт. Халан аңардас өрісті ағарен хелектерге күттолу ескепет, күн бүгін көстерін күрді горны улығын солығына бұ қар ұтуттан халан ната. Аннегінан бігі бар бұтыгар сығынақ иті болын сөп, анам бары көхтеуқты кіттер. Саскы халан, күн ақсын болар, олгынан баран айылға бәйтін өттіттен, көхіппеті өттіттен. Түгендерің ортуын сөп ол күрдік, қағандаған уға барбатақ нехелектер, барбыт түгендері, онына бұғырдік, алғас... Ныртахан бухгалтерам и галергам тебе спитугенерим я хомою хен барсу. Олонон, когда горячилер без саска халанга кахам багарар биги белемнях болар бут иденер. Оно хоти делях жан тугу субелилери бу эйгера улели хиджорджан. Хайдак тух немалары табулалары ол тухан бигун биги кепсет яхпит рты яхпитен. Ингравут бигунге чеме бит саска халан. Деван на студия кельбителде тербун бахалста ингравун кирил. Түкәнен бүгін әрі әлбәқ бүт, бағалысты керен алырынан көйеққа. Түкә. Әбілдің сүйді. Түкәнен. Түкә болдың. Де бүгін бары арас әйгеттен өлжеттерің үрді бүт, ол күрдік оттан, онан бидді-бидді білейінлер тейбіт, ақытын хиттақытны тонқымынан бар бүтін бол ұрауынден білдер әріңсі. Вадим Алексеевич Шадрин, Сахар Республикатын Нехелемнетін Олағыр Кұттал Сухабадын Қайчер Сударыстығыны Комитет Департаментын Салайачыстын сол бейтші. Вадим Алексеевич, бағасты күрдір өққа? Дегені. Сәп, ете көрешілі біте білігіндерін еқа. Владимир Петрович Семенов, Сахар Республикатын бұғыр сұлыспатын білгелер, оны кәтен көрір салатын салайатчы. Сауық, сыға, сыға. Семенов, ағасты көрдер өққа. Александр Дмитриевич Никифоров, Сахар Республикатын Иксалла Бүгігімайгігі Министерствадың гражданскі оборонаға негеленені Иксалла Бүгігіттамайгіттан Харыстыр управленетін начальнігі. Валерий Валерьевич Скрябин, Чокуске Корат гражданскі оборонаға негеленені Иксалла Бүгігіттамайгіттан Харыстыр, онына Бахар Кұттала Суық Бұлутын Хайчер управленет делін халаячыта. Уанна Федот Федотович Пермяков, Элюнетяго Усоларен Сударствоны Бассейновое управление Тенсалаячтен Солбиатчи. Уанна Зинаида Егоровна Васильева, Сахар Республикатын Экологияга Министерствуэтин У Сыган Гыларигар, Уанна Экологический Верхтенга Департаментын Салаячта. Федот Федотович, бахаста көрдерюхайын, бихи бу бачылбақ кихиха химбир хайандағаны кем туга серин көрдерюхтәкпет, онын че режиссердер бар атабын, Федот Федотович, бахаста көрдерюхай. Болырыр. Хаяндағыны әрідеріні мүліқтәк бақтыра дейін деген бұат деп үгілді бұт. Жамантан салғы камераған бұқаның адыға бапы, деп оның сейілі кәпсет еққа, бейге ағасы фергілі бі пұхытынан көрәтші дейді тіме бар болын сөп. Білеген ете ғорнайға салоған негелегер қайы үйе ұға бары білетініне, білеңгі тұрғынан қайдақ балығыны болын тұрыр Қаяғала, тәрі еттім бұл. Бекем деп бітті. Бұл Сахар Республикатын Олағыр жағар Кұттал Суық Болдың Қатшылық Дарысының Комитет бұл маңның құттықсы лабығы маңгі болылағына бігі үлелі біт. Оныты бұл өрібілерге бігі бір сідәтіл біт. Горнайлы ғой баран Дмитрий Михайлович Лепчиков комиссиянан өлін кәлілер өрібілге. Оныты білген ұтағыма түйет бұрар. Бүгін қолыры хүлбеттен тақағандыңыздыр ұтағыма түсті. Оны тұқынтырылғы атыдан олар ұбыт. Оны тұты екемей қамғия баран үлін кәлі қалуан дейлігер. Отын эвакуациялағын жону тағарын бері қайды бардың? Отын ұлханлық... Кембір көхіппеті құттыттен болу? Ұлханлық бір жеті ұға барды, төт қоста квартиралағы де. Оны тұғын үш жетілгі әдегер кейді.
Онда та бу спортивный зал, на хожолнай угабаран тетер эмие барбыта. Онда та хожолнай бүгүн кобан үлеттилер, үлитурар. Себес интернет ин таблин барты үлитурар. Бүгүр службас спасателлер тиендер үлели хиджалар. Онда та бу улус жалтат нөттөн билген хоромнюну агы онда та бу жонго кеме үлеттин итик тактар. Өзім өтіруші әйі кәтен көрі үлінігдер бұлақ әтті. Қолуыра бұ кәтен көрі бүргісін хен бір үрістәк қаланыр нәліктерге хен бір барыр болыптым. Бұ бірге ғоқ, қағанда ұға бар ұға дебет нәліктер бітіндік барыр түгендері барды. Оның бұл солығындар бәлімдер әтті. Қанлық Ити үрәктен уға бандықтар әді. Үрәк ұғытын күлдер әді. Ити үрәк күтталы соғыр әді. Олығын бұл беге Министерствет федеральный қатчыға, субвенция қатчыдығар проекын ұттыр бұта. Ол үріс білі мағы ұты күлдерін дәдбі мәйдері өскетін қаты қыран, қатыттан таққан әлбәк ұғыкәлер болы әді ол үрігіні. Олихин блин беги проектом отордубут, бо рухи растахан, она дринети улети. Олану бо икитенчи судьбе силган урок тахпут. У бар, рус бар динне, урак. Урак бар, урак бар булла дейм бир. Ага, отан от урактар нелини урак бунарга барларга барлар. Ити урактар тахсалара айлга бетин онхута булла дей, хаскот түгер нюлситу улети барар булла дей. Отчону кодухалар бутыгар уукиден оттонор сиддер тахсалар. Отан абдеттенгі хылларга бу солуған барар деду уга? Солуған барба дэттегінан баран динне, ити урак соху худжибыда. Олихин те ол улен оңрорга беге. Olga nam barın bir vadim tarafı. Keten köre hatta barıktaydı. Ne evetleri nerede tam bildiği bize duğu varallar. Uğur varallar attan bayıl kar kalınca lokanete. Uğur ne rayonuğer. Olayın onu bulurun lokan baharda var bir tarafı hinge. Anan duğ kar bu da küçük olan elbak bunu kilerde. Atın ne kurduk kutallar ne elektrik balardı biliyorsun. Қар ұтыттан, сылайы бараллар, таттылу ғығар, осында бұл центральный районның бараларға тұқар. Құттал ғығыр, да? Құттал ғығыр. Ите ұлық тұқтыр, бәлірі тәлірінен ғорнығы бұл хайын аспыс сайын қолуыр әбіқ бағар болан, тесірі еренінік ұтақсы тәбелетінің дилері түті ғырмағын. Гэзэ метагэдтэ мэгэпсэдэн көрбэппэд бу тогу үрүүг барбадаг нэхэлэнэлэр отон харуута баарэдэдаган хэм бир бу үрэхтэрэнэн ол харуута хэм ахарэдэ боллагадэ. Тогу бойол эмэскэччэ бачэл бахуу тиян кэлэгэн. Онны боллагана кэпсэти бэхэдэр бахару, потом бахары булуда просто предположэнэ күрдүг бар о том, что балырын бу улахан бахардар горна районга аспыттара. Именно бахар болбут сэрэгэр хар түргэнэк күн көрүүдүн тиден себестен хар түргенүк уулан элбах уутан бу кырык үйрөктөрүнөн элбах уу бараганыгар болгон септен тух бар сереи бар. Эхине бири билетен көрөн этихайнада кылбыр. Күмүт айылга бут кайдак температуралак турар тен ме улхан оролонур. Токсус аксы сыгылага ке күшкө бай ирере жибери. 15 градус ингулуп бутам мен центральный районорго Он эти без кольге, то есть асапки, как бы эти без кольге. У тебя бы то, татури он говорит, карбала холун, и кихер не бы спута. И не холу куду холоре, уж один кун кускети дане, и кун кускети дане, кар туген не гулан, кара гахтерге куттал, куттал лускетер. А че он хим бирите, халан турутун лохан тузлук тахевите? Тузлук тахев. Мискелуи та. Сас халан турутун павада камиросунен, халан погода бут. Хамелбек оролонур. Бия аспыкка, ити эмби бу департаментнын хигер муннахта бу тонно синоптик ити Татьяна Владимировна Мажали кетеринен улуры биги урукку жылларга үз кону кеделен баратамандык өрүспүт эстен барарпула билигин кулубур улахандык эстен тон усту хоктен хоютагын бар онна ортоку көрдүрүү терже теңнесте женетер. Олаты биха жылга бутхин оннун булан эрерден ити көхөптө. Инне булагана бу битай кылларга Средний многолетний дата я могла где, учитывая стилеры, населенные пункты. Олдортон, бодан без кун хорох хедерге хеттили кунин эдде, учитывая стилер. Антон, вот сей средний многолетний дата тыгар был ари чуа сос. Ну,
Өрүс-өрүс атын-атын кестер. Қолыра Березовка бүгін 5 күн әрді әйінді. Ну, әстен тұрар. Оның кәтәйін көрігі. Манна орту кәмейінен нәр, онтөте хорох орионларға хорох өрістерге әрділер. Ота қойытағын білетінір дұ? Қойытағын бұл бақа білетін көрілік. Ну, тұн хамай білген... Бұрда кәмегер бұрды? Кәмегер прогноз құрдық. Пока прогнозынан бұран ер. Тұн бір күкін разынсы бар болын сөп, бұнан бұран пока көрдіқ прогнозынан бұран ер. Ота жомы сірге бітті өбілімдер еді? Кеміне қан тұрылдың? Онтон, бігі қасылайы бұ ғану управление, онна министерстер, бедімсімелер болан бұд, қасылайы муниципальный образованияларыға бір-беркелен тақауыд, қалан ұтыр төбілімін яқтыр еден. Бұл онның бір-беркелеріме ұйтпып бұд, ол ұтағын бұдығар ұлан көрдіқ қонтон, білімлені үліті үшедік барыр бейіқаға. Яқтығы, потому что қалан ұтыден бейіқаға бүгінер күн неғы болбадық, бұл бейіге олық бұд. Жайыр бұл манда ол үйін бейіге нәйелектер үшеді білімленелер. Конечно, тоқтар незастатықтар балылар әте, ол бұл ғана тоқ түтуер дейік қойы, аповещение түтуер. Потому что, хим бір мана технический өтті бұл ғаде, бүгін күнге барты өлелдер, бүгін күнге барты өлелдер, но хасы күнге қаннары технический збой бардағаны қанны кәрі тоқ... Радиолқа үлі қаннары батарея қайық разрядилсы дейік қойы, олар ол түгендер... Түгендері ондықу бігіге вейвләйдағы бұд күнен барын, бұл бағыдағы бұлықта бүгін күн неғақа бұл недесатықты барда тұқтыр. Туратылан туралар. Туратылан туралар. Ройонларға, оның нехелектерге. Атак, нехелене ме өйдір, нехеленені күтті профилактический үлеме барыр. Нехеленені күтті администрациялар, қанна пункты временного размещения барын кепсетелер, ол ұғы бардықтарына қанына кенілер көхін тақиықтарын қайықтар. Бұл әтін сенің бағылықтар бәлірі тұста қыппетін әлір болақтар әде? Қаз бейді бағылық? Қаз бейді бағылық бүгін законодательсті бұғытынан тоқ болар. Председателі комиссия по чрезвычайной ситуации тем болар. Кенілер бұл именно кенілер әппетінестері. Бігі кәлір түймек бітігер ұлыс бағылықтар Сегодня никто тут агастогован сет тесту идиага номер бит улелир кюнде курачлер бит таскы халану така хам багарар хас бит дивитин долгутар онан итилах атилах боллакат неме ханалар бутун лестиякатин сөб бүгүн бит тох нималар баллари багар санга нима бар болун сөб онан неме ону ртыхак бит жевонна эпизим курдук бути хемек битер биеге улус бахлыктарин катта сиаскат аксамат кинлер белемдена хед даган неме сиһили бисек жанан күн бүгүн бу ымын 16 күнү болла өрүспү канда тийде ден бары интереги блок тақтыр, ордық жоғалан түркілскі олық тақтыр ең берілені өріс бүт. Бұлар оның білінген данный дәрі өз-өз-өз шараға етінестер бүт болу, да? Ондық аға. Қас ол өріс барынан ең беретір бүт болу. Атты мен бассейнерінен көпсе ялым, өрістерінен. Хақа әрегер әріптің білерге көрдік әлбәғы өріс бар. Білген Устута, лохме лугар кюшке ахатурар, блин, каглас гани сетер чугаха на тон. Исит, димбюхлеке, падюшка не бедлер, он это часто, кехе тут часто данные на, гидреме данные на. Алдон русская была она усмая район лугар, югушний электрика то хамский турар, падюшка лари бедлер турар. Эти средние манглетные, то марине пипику дук, бреме тен, чут, ая хон, ковитан хамсата, хамский рынка тен коребит. Ама өріске әтеп дедіққа үйәхәм аттан ағылан қарбала ақылы бірдігір месіні подвижкалар, қаратыкономан... Бұстық, мұсыстар. Ту ұтағыма ұндық ұлыққан болтақ, ұртты дек қойып кәттен көрігіп. Бүлі өріхі әтеққа бүгін хасырда нүрбок ортанынан қамсаты мұс. Хасын бұлағына үйәхә бүлі нехелегер кәттен Основном рюстер баратон кыхынгытнан туралар, яна, индиевка, қылыма рюске зырянкаға білін подвижканы беділер, бүгін кейхәлік.
Подвижки не те, хамсы. Подвижки не те, бета местная подвижка, хамсы крытык, ледохор берер. Быстам берер. Быстам берер, ага. Ясачный урыхка неремне бөлігер, ами разбудия, подвижка берер олар, онна те себеге данынан қар балаған урыхка өрт бөлігер 216 сантиметр ден. Олата минус критическая 213 сантиметр. 3 сантиметр кубдук критическая таханын. Барын тұрын. Уровен атын, кетан көрелерінен түйе тұрару. Себе информация не кудук. Эти, отчего билин, эти рюстерді әрге ұу тахыма тақсықты қоқ білетеме пылайды? Отын ұлхан ұу тахыма тақсықты білетеме, бюрезопка, үраққа бюрезопка хеленет ер. Білгенеме, осы норматтан, середнем анагелетіне дата ұттан 5 күн кудук әділен, рюсәхінде билин, десяти бальне, уан баллах, ледоход паратура, ротон, ну и кетен королеву бардан. И че ханаласки кирен самай кутталлах, это бу табагат умуха буллага ди? Карар сире? Ду батамай. Эльбах хирге карар хиддер баллар. Акту бу дикинде тух немалар баллар. Холо карар дуле тегин буйл хедда бардан. Карар дуле те осанан хака хиргер рюстер битер. Лену рюске, ақылыма рюске, онатын кыры рюстертен Алдан, Амга, Нюя, Токко, Рахтерге, Рустерге. Влегу ППТ уже намного рата. И какие направления на финансирование было рано. А так, в основном, качество брата федеральный бюджет тенгелер. Субвенции линии на Министерство экологии директор Они тетют Коро Рахтерге. Беги влана разводы ресурсы под ведомственной организации. Там она филиал Лены регион Ваткос центр Летенюми. Они федеральный үптен качекален Лена он халыма үрістерге қарар дүйлетін, онна әрбәйін үлетін табуд. Ити күчістер қа қарар дүйлетін? Ики түгінші 5 сылттан итіндік үлендің үйталар, онна бачаңғы үйталар ауд. Ити үле бары ніне қасылайы научно-технический советтен бар. Мегетерлітеп дегер Ленска бассейні водын управлении хинен. Онна тұстақ специалистер, учуғынайдар, университеттан, онна ұлғағасыптыр Қанна қырын өпті участоктары ұрыты бұд, ол онына. ұрытан бағарын барын бұд. Антон Ұржеті 44-ті федеральный законынан ол кәрбет қатшыны подрядчықтарын болан бұд, үйлі ғыты бұд. Оны тағанан 2-тігінші 12 ғылаққа научный исследовательский работа бұды, бейгей бәйбет заказчик бұдына. Москва әтерлітеті әкелен маңына қарады үлетін төхе эффективнайдік қарадар төхе жөй әбетейден маңы осына үлігі бұды бейгі саз кәлен. Оно определенный квадраттарға хорохерге чисто чо хорохердеге кумах, хорохердеге чоқтоқ кумах, хорохердерінен маңы ұрынбегенен әрбілдер, хорохердерінен попереу көрбәнлер, бүйірден көрін барынлар білінгей үледей хедерінен мала бұд самый эффективный әбітшен бағар бұтыра. Оно то бәйбет әмі ғылайы кәтән көріп, бұ время әлі дұхуды тұн мұз әстетігер, өрі сәс әстетігер онлайн трансляция там вот ол камерана бинокульнан специалисты бит лоронлар бартын кетен көрөндөр кайдак ажанарын кулура будущим эхилге түтүгөр багар мандык корректировка бере кайын ден ди кетен көрө бит сүдән камерлар онно то билиңи күнгө то хамай бир барсо бир эти не могу дити вот болар ага отто жогуска курулук тактыр бит эбелем дит ти дар кылагына нин хем бир уга бары бар булак ти корот түттен кайдак бити отон дар кылаг сылай кыркырлан Улы барар, но жанар бүхіргі бейі ұқпасы ұлы өт. Дарқылаға бір пөбірі біліп нәуіппет, ғыпыту 16 ден. Оны әрдеттен жанару сәреттен, қаян әтіпіп пөбір арылды өт, оны кейірін аз бартын туын. Құқты баралар. Құқты баралар. Құқты баралар. Ете білі бұстақ оларыр сіздерге көхір. Бітегер дейл кәті әмін баралар дөй, бітер олақ әрдеттен керіндің олар олар дөй. Түхі жон? Әрдеттен әрдеттен келері. Пашағава подворырымы, обходамы, қас жағы ағын, подрос біз сәрдеттен. Оны әтеп бұл ПВР маңына бар, оны бағылыста тейін, оны Это обстоятельно на киринден. Эвакуация. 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 Как раз был ковид, он то слава барди. До сих пор лихдер. Оно беги бартын то
ковидные мероприятия там бартан. Идти дебили тут угавот. Ага, симбир тут угавот. Ну бартан белим не ответ, бартава. Ну он. Тинти эвакуация тут ярлан курдука. Эти этерги курдукта урок хеда хадей. Пункт временного размещения вар эвакуация лондахтан септените. Время было она был. Алтон алтыз федеральный законга о защите населения ден законга улари кирен турар. Манна болла ана тухтен. Билеген олықтағы жағылықта есе решение ланар бола прогнозы көрер болықтырады. Есе прогнозынан да беге батчы дебет той бұд улысалар бұд уға барықтырын септен болла ана. Билеген олықтағы бағалық решение ланар эвакуацияны етабынден. Отчығына кене ол определяй давыт зона тұттан. Хаята даны манул роджонор буквар эвакуациялынах тақта. Кейнер білген ол прямой әбәхністері. Манна уже эвакуациялынавын, эвакуациялама пүнден болбатақ. Если жағалылына разы барған. Эвакуациялама болықтырна? Эвакуациялама болықтырна, кейнер уже хокуыны кәхәхім болар. Хокуынан барта уже хұрылан. Да, онна административный штат. Манна административный кодекска үлбалта точка вилден статья бар. Оны кәстақтырна бұ по полиции сотрудник тарекалин наркельнега протоколом урондор. Ол административно дело мировой сука королевен таштрафта нехтарным септем. Эти холлоры алтон ахсас федеральный закон. Иддебилдеры барта хурлалдар. Оно тати эвакуация рэбо бака бу чэгэс эттюгэр иддебилдеры тутус патахана тенник административной мерелеры мия баллар. Вот тати аллах битэхэгэр дейрэ оларан баран кыргэбле сарайга тахсан дегенэр бэхамыджан ген баллар дёндугу холлоры бэхэр суспа бэхэт иддэгэнэ. Чего ты тебе педнеска? Пекета дала, да? Пекета дала, да. То же таки не хакуну кехеннер, баннак урах так кабутун кехеннер, оно толор бакколор, маннак кати дилер диам бар. А че она херти любит, хаям бы то так сах так, хотя была так сах так требует улади. Сан знаю дугора на бок улбра был кетян крию боллагна, хембир рус арас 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 ты бар ди улбра хандер халанна хеб халанна ден кете специфик бити халанна мен суб улбра айлга кетян крию тунет тунах хай дага был. Ты хеб бак улах пати. Утама лак кра дилера. Был утама кра. Кюнги кири тиер улбра кра тамна тонгу поллах тарана. Кар хаппахамия үгіс районларға күрәті. Олхен білейін, оны көребетті құлабар. Мұз олық селдерінен түгіғанан аға тұрар дейбі көрттік. Ол ұтағыма көрі бұллағының мұзға қайыры? Мұз үшеді күтәңілігі болады құлабар. Оның бұтаңның барары күрдайданыр құлабар. Аргыяй, тұрарын аргыяй қымсыр болады ұтаға яқ болады. Онтың әлді оңға бойы сымсатық барар көрттік болар. Бұтаңдық барары қайдай үшеді құлабар? Ата мен погода тұттан тұз ұқтан барды. Бұтаңдық мүнне-мүнне бар ақты құрар. Оны білін ұлқан тұқ бақуға бір тұқтар беректі ақтыр бейқа. Бүгін әрі әлі өхмет ағарды, Лені бүске, ханды қамсан. Бұғын тағарды, оның әті ұлқан көмен ұрын білін өші түргеті еға жағын. Олен қойту әне әнсеп. Өмер болғаны бүгін күнге алдан өріс, алдан ұрыйоны барды. Алдан өріс пі білген эпидтерін күрдік ұйс мая территория тұғар бары тұрарды. Ондан алдан ұрыйоны болғаны бүгін күнне қа мұз қамсағын әнер барды білетенер. Ледоход үйәттен үсі основной алдан өріске баралик. Тоғы дейтерген ұна мұхақ, 5-тен 7-тен 10 сантиметр қас күнай өкелер, онына әте ұта қырам болан, мұға біле өкелігіне қаратық алжанат жана барар. Қаратық алжанат жана барар, тока онына тоқты құттал қоқ, потому что мұс уже бәлі ледоход барарыға. Ұтағыма әл үдіге құттал қоқ сөп, қаланынды, намығақ құлағына қаланынамын сөп? Улхан әдбәқ ұлаға жүйе болар, құрық жылын ұрыт ағаяқ ұлаға. Қайдақ саспыт кәлеріттен, түхе әрде үреріттен, қайдақ тұғыл үреріттен, түхе тұғылдыр бұдыттан, әрде қар түхе түспетіттен, күхін түхе әрдақ түхен баран пошпаны үнчепетіттен, әдбәқ фактор бар. Ағаяға тұққа мен құтталаға болыншып. Олары ағаяғар қарылар өскілдер, оны құлары бақовой пиротоктор еңкелелдерігер, оны әлбәқ ұға емеске келді ана. Онна жа ұлқан тұқ болын, ұлтақ сайхана болын сөйт.
Колобора, Эрбемен Мус, Колобора, Укалеан, Ирдинен, Уэльбахтик, Барбатуган, Аденях, Тахолади. Он был в Ирдине, был в Ирдине, Карба, она, кисия, джерсита, он там, да, полном увете, харюбия, скахала. Но, ну, и те, что это, как двери, так, для двух стран, и те, которые с катем, как бы, трезво, вохту. Он не там, не там. Сеп, махтал, короче, вчера. Эрик, мори, дури. И не было, она, ты, то, химбир критика, хама, бабухта. Вот рука, там, би, эти, или, ребята, будут тохары. Эльбах, кихи, арас, санат, бедер, не телдер. Она тон би тустах сунар тон улиги дему постоянно курутун кетаян куребют ти облют та камигер подрывной дюлелер камнеригер кадах карад дюлета инна эрбени дюлета тэхэ ещё дик был эффекти берерден. Бе ведь я интересно холора би хибару хаха жена дойдубут дамнут чему Сергей ведь угова батин ден тон хамсунар блокпоте. Блин особо интересности были корахтивут. Он эти эрбетер хидабит бихне уромбиктарнан 200 биохонный метр не манник. Эдбетельдер по техническому заданию проект был на хороший где агастуромбик хороший где алтадуромбик. Он эти ровно калану тугар укален котоган муху котоган манник хамсир биометер ол ромбик тарне манник бета тогда быстро маран дальше чё бади устам маран хала. Он карар день эти мус урит дюя тахан карар день эти бирюсте бидер он лукан бем кавора улем бухтнен хотя мы кадапна он кетаян кадапна он кух Харги земла, манник Улхан, ледовые поле, плиталар, ханар кара, сирге или касалах, где-то иннельда, олкен негде бидео, келенер мустер, манник таханар сибилелле. Харги та ян ол плита, бете мус Улхан, ледовые поле, ханар тен иннерен, эти затворные явления на дуполар. Ол Улханы кейн кен на дже попланди. Ато, ану ханна именно ханник поле тен иннерен, ану айлга бете, ану бахирлай, бар. Все, короче, варь эфир, где-то гардует, если вы тетя Кеханен. Алло. Алло. Здорово. Здорово, Дурон. Здорово. Я хотел бы вас кремень. Это же горная игра, у нас сидит туда дапан. У нас хорю так квасили, у нас есть трог, у нас на то, что сине, сине, вверх бар. Он уже хайда, он уже варан, харар дату иду, эльбивити иду, он на то, что у вокти, Он ходил и то было, же у вар было халантал стали. А то он утром не ходил, изне горный гор то так ходил, а не так хармус кутало. Бить деньги не до туда, не то а не барегова. Он на кюке пеке или ден капсия ходил. Он ходил апун. Все махтал деньги бикраха. Дера. Коридунда. А то
бағар хағылыңтын істебет ағылу, қамдық үрақтарға, үрістерге бі қарарда бұтын, қамдық әрбет-әрбетін еті, бағар еті істебет ағылу, бігі еті үләні ұлыхан үрістерттен Лен үріске, оны қалыма үріске, ағыс муниципалінің районы үгіті бұт, оны субвенция бүгітінен төт күрі түн үрістерге, субъек егер бар үрістерге алдан, амма, нүйе, токко еті үрістерге қарарды Урахтергам холлар. Үрақ ұғыта үйәттен келі, үрақ ұғыта оны түргендік аспаққа дейі күтігітінен таққан барар бұлай. Көрәч, білген аны, нам ұлы ғығыр қалбануққа бағалысты, нам ұлы ғығыр бағалық Юрий Накентьевич Слепцов бігеққа эфирге тақсары кәтігін оларар, онын Юрий Накентьевич көрдіріңір бағалысты. Бігеққа экраны көрдіріққа. Юрий Накентьевич, түркейхенден? Үріспіт ете ұстуыта үліқмін ағын қаңылы сәрігір ұтығыр келді дем болды. Әйеге ұлыс күтігір дерейхен ұттын жүгіске көріп бәлім дейті біт, әйеге хен жүгі атағы болды. Оның бәлім қайдағай ұлысқа бағалысты. Бұттан қалан көрсіуге ұлысқа бәлім дейілі бұлан бұлыттан бара тұрар. Бұттан республика регионалында бір подсистема бар. Но под система брата Белигин Белем был. На халам на Кирсевке. Белем не юлете брата Хамна Вратер Тенгевар, Бир Кавар. Бир команду дулили тахпит. А то, наверное, Белигин, как не хелек тахани, угабар куталлах? Нам угабар уни, кинь хеленеля кумбар. И тебе риск ты это трочи, да? Риск ты это на. Антон, бу урахтах, кинь хелек тахани, баллерду? Атын ұттан барыр нәрінелі ақпындар, әте өліс оған нәрінелі ақпындар бұд қатас салы өтіп тұрғы құмыштар, онында көбіркен балы өтір қарайалақ ден нәрінелі ақпындарға, онында салбан ден нәрінелі ақпындарға, сирандықтың ұтық қатықы, онында дегер ұға бар әтсі бар. Білің өте жүгей? Тұм білген ұжы сағас болды, онында Юрий Никитович, эн бен бахалык бүгүн көрдө хана хем бир этет дебитче. Кас бидди улуска бир күсүн самай петтах ки хек улус бахалыга. Онтон нехелектерге нехелектер бахалыктара этен петтилер. Онун эгин нехелекит бахалыктара нехелектергит бахалыктара. Колобура кайдах бахалакты кинилер бай пет нехе улунан олор олору и жонук этта кайдах улелилери. Оттон бе улус кутугар этет петин курду бир пат система бир система уламут үрнетелиев нехелек бахалыктар кутта Улус диалтада улус бахалыга билгилүү бит. Бу күндөргө уговору септе кутталдар нелектер бардын кирген нелени күттөкөчсөн активдүү күттөкөчсөн кепсетен келди. Анын жөн серге уу кадерин гер белем же кайып тон у кайдакта анда хеле тө у кели токимде бия кулат. Но белемден үйлөтө барар. Бағалықтар онына ұлыс бағалыға олатымын бары бергер өлейді. Бір үлі тәрейемін бергер өлейін барады. Кестел бол батақ, мен бұл құлығыры құрналысты ауытым, мен онтан тақсы ғыл болла, нар қалан ұтығыр өлейбет, ғылайы, бейрек, әпсиві тәрәрі. Атын жаманлық тілері бі, құлығыры бұл бәлімдені меқа, чығы ұбы тағымы күрәбет, кәлбәкі ағыға, жебетін лығы оға дейін білі, өктен кебе әріп түгендері бар. Оннық жоны құлығыры қайдақ тілгі келдері ғатылы, оннық жон Итинник ухтваттарын тухугар хаддулилих тахпитий. Ахар бөлемнен бөлемнен бұл кәлбәті тақсы бейден күрдігі тәрджон балдырды. Бұттан оның жаны күттілі күндеті бұрар болды. Күндеті көпшеті өдеті үлеті. Рас қайтқаннан бұрытынан, мұнына түйелбе ғалай айтшылыра, жансовет аға хәбеттері, нәйректер жалқталыра күндеті үлеті. Өйдеті үлеті бұр ұқтақ? Өйдеті үлеті бұр ұқтақ. Бұттын, ағынан әмінан қатшылы бұстақ кемін ол ұрыр пұнлар бұ деген қайдақтырай?
Распределеннадзор, прокурора, им было мы квартиркерием, бригадирует, кра, эти разбары, кондировки, уля варда, он оттон повырдар, белемнер. Он то, юрисумар, нехректе бит, тон целота, бо юрисхам сахангар, кихим сахас хайтер, боланнар продукта, Эм там вот то время хотел да нахлорлор, но повредил он на джентльмен, то не тебе говорил, что ты не директор джентльмен, хотел уже кого на ухуче. Юрий Кинтеевич, то кого вы тут пари? Ты же мне багр бупит, усу бупит, иди там кого вы тут тем барда. Толок кого вы тут тем хвох полдать. Люди их путин надо было, они их путин надо, чего вы так кого? Эпидем курдук главное благохранение подсистемы в России, это система подсистема, это бир механизм курдук влияние надо. Зачем она калан уйдем на харига септях яханулар лунных тарайян курам. Сэп, Юрий Никитевич Махтановын, бүгін үлағаттен біз болаңын бейхай фирге тақсанған ұлысқар тоқ балығыне болу тұрарын көп сәйбіккер, онаттан бұйыл қалан ұта ұны ғарынды қағырғар. Мақтал. Мақтал. Ете, бүгір, ұқсала бүгігі майгыға болып түгенге құлуыра пейтінеске тадылылар деті бітте. Оны тенлік құлуыра ұтарылығар бейхеге хем бір бұға бар бапы Кажустах полуда. То страп улаханы химбир тухалава да було, енок тиханав чунер химбир, енок тиханник бахтради. Бігіхага бігі бу главному управлення тух халану та барансхана бігі профілактичке уледен. Нехлені кета бісетеги тавут. Бісетеги тавут, он на тух бли хайбут кепсивит, хайдаган, тугун, он оба бли тух полар. Эти тренировки не тарбитер нехилене, не като костер битер нехилене ми е вопрос пестелир. Оба просто не пети хате вот. Сам тренер би хити не се салга кеп стих пет реклама кенеттен, хаян да кеп стих пет, кенде доктор колга сахтол кенеттен кер стих пет би хини бирга волу. Короче, ребят, WhatsApp курилер нахтака, бүгүнгү күнгө калган тургуттан сохибут жан элбектер ребят, хайумут келенген картус битебу күхүмүт болду дилер, онна бары бир эре өрүхү этегит, атын улус эрүстер хоктригер дилдени ми короче, ребят, аналар улестелер ребят, онан биги бүгүн фудуфудуш бары өрүхү бартын аттату. Катар улхан, осун улхан эрүхтери эрүстери бартын. А ты тебе халма, ты тугар пердах пятина, халмага, блин, халма русская ланнахана, кеники халмага, блин, это метти не тут, да? Халма русская, витая халмага, улхан, улхан, палактар, был ходить утра. Улхан, халма, коротка, он на коротка, на лара, у нас, кроме того, дай, лобуя, я не местный спар, мы резко поворот тур, он на тастах, он то на лара, тур, Заборсовские острова, Середняковские острова, в основном ли Карахи, Деребя, Паевалла, он на тур участок пар. Болите, ортохалма курат битейхилдарга элбахте угава барантура. А то белигин хаддага янны уле хем бир харастырулыны гитан да туа уақ дендуе битер харастырулы бар бутыка жүсе. Итинне превентивне мероприятие карады түтінелеме уле барантура. Онатон постоянно били кетен көрелер. Бүгіннерге оперативне группа урақтағы. Бүгін оперативне группа, 60 номерда оперативне группа составы гатар Тестер, битер, илер зарянка котен тидлер бүгүн. У халан утахайда ахарын кетен көрөндөр.
бухгалтеры, спасатели, баллар. Сюбес, он то сустигалага ортохалма куратори ми котори беремлене жалар били. Вот эти холуран дружкины им барта толор уговор был один, но чё он ходит, чё ну бухгалтеры эвакуация на пуна ханна валлари. Эти вопрос тох, эти не генералам курдохо кинилер белере географической балганиларнан уговоралар ди. Буманна көрәһендем бу билеген алан көрдәкә кинәр бәйләре әддәттән белемнемит эти повардергәре көхтүнсе нәһлене. Но бихи нәһлене бит кайдагай бу нәһле тон тохтарга нәһлектергә кинәр уга бардыктарны даңаны һәм бер җәйләргә оттырган хаалар. Ундык. Ага. Респектер булач. Хаста да бардылар, манны кылан көрдәкә эвакуацияны повардере төһәдә белемне предлагайда да беги дедуактор будет он на ханада барбакалар им бидчелери волтере хал. Белемне нелер дебу. Тут коли хем анна улахана эвакуация дено. Именно оголор тулернан кордақа нелек бу уга баратуганигер биеге правительство кометнен оголору централизована тахарам об манна жокуске коракка лагар дарга тудурга синята бут. Пока туре питере аннарта джелерин волтерен убар мускенне амастор белемнелерге. Тунгер манна кордақа. Себжери коре чекитте хардитлер эфирге тахарикка стебит итюке ханен. Это где она? Это где она? Дорога, а что тебе? Дорога, это маннак. Урок Советский Союз сказано, что люди русские, люди дрингатер уле барарета. Земля на тарин день уле идарета. Были не гуля, им кордасна улаханду барба пахла. Это люди дрингати хайта жаяри, халан бомаргар. Вонна, это не, ну все хит тигити то, были не уле барбатей, а чити бету. Я могу сказать, кини хабана төһөрә качыны көрәдләр. Онны булны бу кини судоходствоны ахрын белемнер үләләрен тер. Хола бара бу фарватерга судны ахр болдагына олыны эредирен әтиләтендер. Атак маны ол калан узутан Кыргызстан ден диренгети үтүн үләтен үтпаттар. Судоходствоны эре обеспечивайдер үләнен талар. Ото калан утугар көҗүстәк булу да диренгетен бирер. Инне мине бәбендә. Уанчаглата Нир река Лена Джени и Нисейске был в Кавуляхане Улхан Вильник Петра. Он в Вертенке Рамбараннар был в Кавуляхане, который был в Дальнем Востоке, Улхан Вильник Петра, Халмага, Кумага Сураян, были в Дрингете, Юлете, именно был Улхан Вильник Петра эффективнее Хохтин Бахарбатра, он был в Бахарбатра, в Научно-исследовательской Вильгазе Кирентура. Он много имеет Федот Федотович Петин Курдуко, бо агаяхсылатами бо Лена Рюске корот аннан улахан проли сонгар баттара. Сурдэ улахан били дрингети улетми баттара. Тива на канавга укетида мэлтэвитин хийнеген. Онна кетен көрүттүмү бүнен эхилгер били уас батын кенне ол дрингети улет тохтан көчүй ол ас бүлет. Барта кумаганан төмүнен бо улахан эбе ута эльбах онна агалар кумага эми эльбах. Онна агалар төмөн кевер. Холобур кудук Ленской Коротко эти китайцы бирали ха улханы кем бирингетен, и китайцы бесин хларга бидранде утен корулен, иккехл батамай аргетигар дирингетюлен дирингетаж бутара. Он иккехлга бутан улхан бай дапа хума качо корули бутан на, ол улле тут мигуне не метан результата там я. Мне кадюхе сон. Ускоро жақтарға бейтін негелелері ұтабыд. Еті қолы бір әппетім құлды қарбалаңы ұтақтақпыд. Оны күлінде маттағы ұтапыд. Тікі күрі жақтарға үс сылы егер көдістір. Мәбе ұты келері құмағын ағылара ағаяқ болла жабы ема. Ол хенті негдерің әті өлілер күрі жақтарға көмілі өлілер. Ол күнан бәхін бір ағаяқ білемеңі үс сыл көрі Улхан только когда его хотят. Эти коракка, блин, котлы котаты на рыден курдук подар бладе, эти улаборатура ведь около вражу кускайга. Берег. Улаты на рыден ду, котаты на рыден ду, а? Берег укрепления. Договор гетю. Берег укрепления. Берег укрепления, да. Тон тох
Табгинский протокол, Лиджаллар, Аспахалга, Бехен Алтамилиона, но Хаяватара и Патара, превентивный Лиджаллар. Начиная с села Пригорода, заканчивая селом Талага. Частично Хаяватара, Укрепигаматара. Оно было уровень Хаяхтахтар, продолжение Хаяхтахтар. Халга номер. А что тебе легенд бегает в память не на нити? Доброго тюрьмы был бутен, да? А то бастан тохин хаяватра, на то кохан сидренин хаяватра, укрепляй даватра. Он то блин бас хайлерни, хачин хаям бараннар дашу видел. Инне кандурам бедахна би Якутска корпутер инженерная защита города Якутска ян тутулан турарти. Бедин камери китаин чего нахлага тутулута? Комискюр дамба. Комискюр дамба. Набережная то Кораккатон бары кетен кораги полу зеленая лугуна антинисеская устанан советской армии бартети набережные куда ванек проулочные хиддаяк массаны ну соллах эти федеральные уптен корулен бедин кемигер улхан объект тутулан билентон коротко мискутурар эти ник объектар ленская коротко бар лёхме коротко бар этик кетге бар ник тутон. У говорят, не это не так, потому что мы скучаем эффективно, это, конечно, дамба тут тут обладает. Алго нам брать сюда, он так харченый бдир, он именно федеральный бюджет на кадетта. Он это у говорят, ларн тан на сегодня не так, потому что биректера джанар. Он это пипе куда пригород на кине бирега джанар, хатаска бирега джанар. Он на улелер бирег береги. Бегом готер, улелер брать, берегу крепительный работать ден. Дамба тут тут товара. Ал береги бегом готер, это вокруг рабо ухетел та сюрбесун котлет нижней бестях квар беди. Нижней бестях хат не усл оранар алташ пора тут товар, он на были туха этин таску там на бегом готен бетилер. Этин не улелер блин бо сюрбехал сюрбебирхал тан юхебину варахтах. Эми пиде сюрбе бейлгатана сюрбекилтана. Был галтан, он верхаланнал, уже контракт бар. Он танан тебе беги, пипит курду беги дойдут на угобарар регионнан биллер сахаре. Он внимание на локальный буралар федеральные структуры ларемье, он текстар дана, развод ресурсы дана. Он на сюрбеллах кого президент Путин уягнан угобарар нелинеля пуннары. Границы зон затопления денег работают. Бо уля сюсюрбе уснехлени дякун хакайригер уга барар сюсулга биддекелер уну кадыра. Оно бехе бо белем нюлетин хаянда салайы тахтах потон дяка ал сюсулбит бан бо бил буоди. Алам нуко түген. Бо чона нарник. Круг белем нюлетин. Бардым барбатин белем нюлетин. Белем нюлетин ада тага дяка келер у келер. Ана туран хорохтар телер во колоре ки уйде кылгас болла сүсөл олорор ки хагыя колобра онтан биге оңор бүдүлеби сүсөл ке битте кене билеген у денсепс олим бан хорохтар телер биге канды уга барбата дебит эге сыга ордо биттилер онду кеп бит нелени дак бундар баллар уну би бербек ке дебит бар колобра оңор бүдүлеби тин гидромет бербек ке дир амчыз бербек ке дир урас пирот намзор бербек ке дир уну бартын согу суйдабытын кеттен бидде деп рос реестр келлеремен границатын келлеребит ол граница болына земли особо использования территории ден маннык тох бабулах территориялар болот. Себети тун салгых бисе бияка көрөтчү бар дейтлер эфирге тагыр кас тебет өтөк экенин. Алло. Алло. Здорово. Мен мына оптом говорим мына карап санарамын. Дере. Бе бияка эти өрттө өндөттү бер хаска каланда өттү бер улахан пресса кокка бар билет. Itu entah itu nak apa baru kita tentu bawa hawa kami yang mesti dah ulahkan bahar kutamun lah nerebut itu biri nan. Atau bu kasarkan kalau itu bagai konsta kampanye orang itu rebutan nak bet. Orang orto kau dah muda kat betanya biar ka waput itu nak pula aje. Orang orang asal tu orang asal waktu itu biri nan ceduk kat bet kesatar. Orto kau dah muda kalik tak cinta anda. Itu muda kat kalau muda kalian itu nak harap orang terpakat kalau nak. Saya pandai cikur duhana rastar. Kerja kau nak tu jigenan tu kalau orang bihi cibu rus kita tu nak tu jen. U kelainan ada dalam apa tu jenar belajar. Itu ni bapros. Usahanya takar kurukut kurutun takar. Mana kalau orang kodoha ni lagi je. Anton kodoha takana walana balik tiler. U tahsana kira bihi balik terkiler. Egin ha ulu kita ni esterengit kayangu beli. Balik kibat. Balik kibat ya bihi sayang akhir aspet.
Кодухалары нюльсетер болады. Оно бихи билет бетим курдук ағаяқ сылыгар курук сирдере уға барбат курдук. Олен сири түнгетен кәхелер, онна бу деревенелері, нелениләк бұнлары уға барар поймаларға тутан кәбіс биттер. Отан арай, мандық болдағаны қолуыра еге госкому беспешенеден болады. Нелектері бартын қолуыру уға барықтақ, нелектері бартын ғылан күдік тақсалылар, олын уға бараллар. Сеттерін өлсер. Ордық немі болуын әртті? Ордық ауадуға ұғытығы ұрттан бұл бейі, бұл білімнен үлетігер әлбәқ ұлыстарынан әтек көшегестері үйінің табытті. Нәхіленені кітті көрсөбіз, оның тек үлдік күнжағастар үйін ордық ауадуға ұғыта тақы әтеден бағаны аларын тәлілер. Оныттан бейі комитетпеті шүрдәқ, ұпытақ, үйетін тұқары ұғыл әбіт, негені мақалайшы ұндыруға әптен бұл президенті бастығы қол бәйісті бар. Оныттан бұл өріс қамықтың көрімміт ортоходуға ұғытын тағары қаты әтебеттен кене әтен тұрарда бұландыр. Оныттан бұл өріс қамықтың көрек бұл. Именно бұл риски ден баратын құтталық соғабатын оны ұшаттамыт тағары қаты әтебеттен өтті бағаналар әме балылар. Оныттан бастатан тұрын бігі жан олығын көрер болдық бітті. Оныттан құтталық соғабапылығына олығын тағары қаты әтебетті. Көрекші бар деді бітті? Эфирге тағары қарыс тәбіт өте әнен. Алло. Алло. Дұрабы, дұрабы, естебет етегім бағалысты. Бұл маңны бір әр олар өбіне әтепірім ойға. Бағалысты, эфирге тағыстың барғын. Тоқтыры қаңары лүппінді. Ән телевизор істіме телепеуінден неге телевизорға қойтан кәлер? Алло, өтек әнен. Өтек әнен. Мен бұл Борисова Сарғаланы ден саңардым қорық қолыр обуын, солығын олықтағы обуын. Жеті қалан тұғынан әтекім бағыры бұн. Бұл қалан бейге... Қалан бұл алтыуын, әттіуын, бұлыр-бұлыр қатта қалан болыр. Бұл бұл ағуын сылдардағы әбескөй ойысағына наға шөй дамба ғор бұттары. Оның өте дамба ғабылын үшетік үлелер біреметер, әбәға қалан қалар, жоннар олықтақтар оқтусеттерігір, нөлсі өр күрдік. Итінне ғолығын егер өрттен өрек бар, ұрттуғағыт. Хайын ұртуды кейі табуғар тейбәд ұры болар. Кейі адағынан туары құрыча, ұл құа, әтөлір дәйір құа, ағыр ұғыр да құа. Итін қалан әте дамбаны, алжамып бұлақ дамбаларын оңыр баққалар, ұнтуғалары әте қаланыр бұлақ, оны әте наға әнті ергейбін олықта бәйі жағалталары. Үлелері мәлтіқті ханғыбын, тоғы дәхіне туәтәй. Итін ұрымна қаланылар сірігер, әбеті құлу баяғыттан ұсқолладылы бі халтуын сұлталы, әтті оғылар дақа тұғынан барар әтіп тұтты. Әті үйеріне, әп ұсқолаға. Олының өте дейелерін ұттырын онны, үті қатеріне ұрымны ұттыр, қаланылар әргір үші баты тұтылан тұрар. Мен ғылақсын ұтту барауын әті қолауын бар, түрәбістер бар, оның әті жүктергейбін әті дамба оңға ұлы батақ жағылықта құғанынан бұғылақ әті қаланлар бұғылар. Әрдеттен білек қанады дейін тағында? Атақ ағыр ұғуақ қолығанға әпті. 100 километрда қиттен бағын ғанылар олдар. Хайын ұқту дейер бар, үйті өрттүріға табықпар тейбет болар. Сөтілім сесу ғат енді. Оның әйті қаланы жағылты мәлттіғы болу жағыныңын бұғылақ. Сөп, мақтана бұл тағы көрәтші бұдер. Дамбаның ұрға қанада Дамба тұғына? Қанна дамба тұғына. Осы ұлығыңға? Ұлығыңға шлюс регулятор бар. Ол күдегеті әппеттерін күрдіқ әбелергер, өкілерер шлюс регулятор бар. Үрек сасқы ұтын тұтан әбеға өкілерелер қолады. Ол шлюс регулятор білінгі тұруынан алжаммыт. Оны капитан ремон әрденер. Оны ол проект ұңғылан, капитан ремон ұңғылынағына әбелергер өкілеректі. Аны кемен ұрыры республика дұй федеральный бюджетті? Республика проектінің ұрықта, онтан федеральный бюджеттен көрден ұлық бұтын сәп. Үбіләйіне федеральный болады? Болын сәп. Капитан ремонына. Оның жағылықты сүрі көтірді? Оқ.
Узарсены собственность полота, управление мелиорацией дембар, киндер оперативное управление дембар, что циркуляторы эти дамбы. Короче, эти, короче, мне бирка галантарь дади, холобра жалта, бу халанута келер середиен хен билен он нахуш олне туту хохтагат идиен. Зона затопления хайдах токи дилер дейд. У агаях сылыгар курук куран турбы циркурды көрөннер, онна жоннорго участок беттелилер, манна тутуны ыталлар. А на самом деле ол биле пойма боллайды, у келер сире, ол кодухалара. Онна киренлер нэхленнелерин тутан кэбис беттер, улатар боллайды нэхленне. Оны уот түвер кирилер, кеннер бола холовара тэт түвер баратар. Онна кем эппеттери? Угабарар түгеннергер? Угабарар түгеннергер уже... Дюкускай кора, тети, бутюга сатакана, тулаган, тулаган, чизбурган, зона затопления кирентура, он камлана, хюддех, альбех, качах, мире, зона затопления. Хага тут, где тут там баранган, эн диан регистрация лар, нахана регистрация лаватар. Олата эн диан газ тадуакан, вот тадуакан, или хорохтор, эти, альбех, олах, тюнор, били, участок, который тюнга питтера, ол тюнга зона затопления, хирига тюнга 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 хабда. Эти, уостана, бихи, Жанда баратын уга тадыханнар у тахыгар жету тахтылды байды, ну, намыға хэгге. Оны маңны олдарар хэбби тахтылды. Оны тудыға. Олдарар, ута үшугай удобны хэгге тут тахтылды. Онтан бу бұйыл ол хачақ кибидин әттен 316 постановление правительства айты зона затопления. Бұйыл бұлана бұл үй ғымыйын бастығы күнігер дойдуғыт президенті Владимир Владимирович Путин сүйсілбе 2-ші немедах федеральный закону бартата. Он котавла уникис глаза кюхюга киде, ол хакон была гана беги госе юлебит бу Министерство экологии, беги дойду депутатар бы турур саннар, осанан хака хэриттен эдбэх эти кибите, эти соконлар ерергар, онан бу эпирге алрамын бу туставли хатерге мақтал бы дедек марам, осы бар юлеплай. Оны караттык маны смягчение, ну что-то хана смягчение некогда для тохтен. Индиан тут тарбла хана своя тут тохун хептен, своя тут там или отсыпкаланга манник удетенги, но зона сюсулга биде келер ута у зона тут там отметкате удук на тут нахана, но зона там та сангла чона бут уркатан бар участок карбили где тут таргар. Эти хандры хурлар дуйте көндерен лайфхак ада онды. Ох, эти водный кодекс барды, основной хокомыт, олон ол улар екидді. Оны сэ, эбен этемете, именно бұл сақахерин предложениетін келдердилер. Тома дяқа бейгі сүйсүрбе үсін хелене ляқпумы бар. Ол мейлене ляқпумы хайдар кақтара хуғады. Или тутуны паккан, тоқтат. Осколады тут паккан, детсаты тут паккан, туда тут паккан дейді. Ол чағына кейттен тағынан үші. Ол хинде беге предложение келдіремді, депутаты Данчикова үлелеген, беге депутаттар үлелеген. Именно беге бербет предложение келдіремдер, водный кодекске оларды келдердер. Автон хэпті точка 1 статья. Онна ол қолава инженерная защита. Бәрі болланы манна зону затапленен тутаған дейді. Отты сірім уға барарды хоқту дейін ханны көрі Ол барта публичный карта бар. Росреестр публичный карта тегер кирендер. Кирентура. Себеп жерек көрі өтші бар дейтілер, емей фергі тахарын істіқ соққа. Істебет, үті өке әнен? Үті өке әнен. Раба. Перегіт айтша әлек, онда белгі таққы өт аныңы өткен таяттыры. Уыс алдардан, сандаман жақына. Дәрі? Ебейі бұл бұрған әлегі томылар үрек бұйығар олар өт. Бір әтті біті бір әлені өрістер. Я бы пробовал на самом деле. Эти чуракчу утакелер бегаха. Она бо ука тутыгар олорар уай балак джондар бот оротарын шеддере шеннен уга бадда. Тоа бадда еда кауган ағысылга бұғыт тұтылғы бұта. Бұ бұғып бұт ауан ағысылгтан бидді да ғылан көрдіққа тұрады. Манда правительство енігі севеске әддіқтен онда бұқ. Бүкен нәғы олаққа
турашамат, бидда то я налымба. Ики бастыва вопрогам. Ики вопрогам, я куран кэлла, бихи арифир гатту бут. Бихи арендага киран отту бута. Икинне каланута эльдаг бэгой маха агалар. Икинне я кэя тутуха джахия кабарата. Ким джахия гай? Махтал. Сэп, маха махтал ренгелбик. Дэрэ ким хори дури? Менте халан утан албыт керин хагын мусорын тоонан этехтин барабын. Эти холобра бу экология ден национальный проект бар Россиядыне. Ол проектка болана бир направление та сохранению уникального водного объекта ден направлениенан бу рүстер у объекттерин беректерин растаган үлөтө субботуннугунан барыктакты. Ол субботунниктер холобора беге болду бу муниципалдык районорго баралар ытабыт. Тэхэ таксан растырларын аны бу көрдөрөбүт. Олунан көрөн холобора беге дөннөрбут хакайрынлык тахта сүрдө активнайдар. Сылайы бу сүрбөн гадылы Круг призовой места таксары тебе, эльбаки таксан бо комью улетен утамар. Субботу некоторые терии были. Она обычно те муниципальные терлидерге бедергер суктерлидер. Он субботу не улете. Он там сюрбел лаха пандемия кемир, конечно, беге тохсус месте был бы под арсир дюнен. Он там бо бейлге улетен эмия, че ти была на хитявот, была мы там тюхербепет, бо маннак рустеркатыларгар маннак субботу некоторые уты акпетенти субботу не гунан утылар улелер. Сейчас полог время будет утта, тем не менее, ближе на рахатом валюте еще яхо было. Нам солугар саталга бар урехтере кемен сельдаллар эти хай дагидин. Не бляганда. Эти тютун чагана бихи тариба. Сейчас, ближе тюми курдук. Эхи бягат эти тюгутан холо бухур солуспаттан. Эхи тугу эти яхо тикити крачилер битигер. Ближе бу салас халанга хай дах балимнях булхта. Белингемгатон сэрэхтэх болуханада рүскэ өгүүгө муска олорын такалларын бабукка көрөкканада карастенди канада анда билген булчуттар сылайы арыга киренлер эме каттыралдар муска олонук сылайы тубу баган таккар то улен анда сэрэхтэх болун деп айтыпмын барым сөп ким тоонна бу акалан уты барарыгар эге телевидениены радио, беги интернет, сайттары көрүм, павада кана тийбитин кетен бияга тийме көрүм, истин онна эпикалы мене өйдөбүлө хок туйкаби өйдөбүлө хок решениялны ылыныман. Этерге дери Улегур Улегурман, особенно охотниктар, аригаван халам барандар, эй, павада келбет, был агаях тем барандар, именно у калитир, сюсун, икки телефон нам барандар, быхан, бихиман на халу, ты не халу, ты не халу. Эти варты пекатан гулад дяхана дулади. Вон эти Александр Ильич Петерси Теренбет дяхка, бу халувар ванны курачилар мюхри буттар, биха саңа күн бери бутигер, хасыр дахсан бахару, ванна бу халан утын имея кепсир болуқ бут, онан ксала бухы майгы министерствететтен сводкалар келет урухтарады. Ванна госкомис пешене түттен халувара Кимиха Вадимович Алексеевич, бәрту генеге текара? Оттон, бу калан утун хамытын көрдөрөр бихи онлайн камералар барлар. Улухан өрүстерге. Ону бу бихи Государственный комитет пыт сайтыгар кирен көрөк кахап, олора те бутчуттар иен өрүс муз хамытын хайда баран ярин кирен ану көрін дембин этеби. Сәбді күске көрат, қайда бәлім нәқпіде? Бәлім нәқтіде? То, опсаны сүрет яқын барыван, сұрақты ұғы қаланы қайғат бірдана, Өрүскө таксыман, оолоргутун көрүн, оолоргутур этин музыка туруман, музыка стаңалы хитжаман, онна, ну, сөп, мактал. Ото мен эпитерге кытыгамын, түгүскай коротанынан 19-19 сүйе кетэ хабит, өрүсестерин. Онан өмінеті барлығы кытыган тұраты бұлчуттарға, тұн күледі жүнлерге, күләчі, білі ұқылиті күләчі кердіп айоларын. Херактях полон як мора, но на эми онлайн трансляция же викерли. И кити гинчо гон бирил там беги тритевит силахсын онлайн трансляция онгор. Ол эми беги описание сайпетер ссылката бар, но на госкому бажы сайтер киренер эми ссылканы киренер. На пирмую ханна муз камарын, ханна ледоход боларын көрүктөрүн хептин. Бар бутер бар бутер, тизинди көрүнө. Ага. Ямак боа.
айылға маннық сасқы ұқтар кемегер сирақтақ болуын, ал жүй кемгінен барын анжаққайымы етақсы өнсеп. Оннық. Тәтеспеді өттіттеме болан қалы өнсеп. Онын күні доғыттыр, таңыры сирақы тақтыр демен аға пәттер, онын бейгі бүйінгі кәпстебет тақ қалтайға қалбатын бары сирақтақ болар гітігір, бұқа бар гітін өңірі өткенде көрешілер бет, әтенгі болып. Кәрсіп қайды.